kardeşim. Merhaba canım. Gideceğiz bak. Nereye böyle? Tabii çamur parkı var. Oraya doğru hareket ediyor.
Şunu alalım. Şuraya. He. Olmaz olmaz. Bitti o iş. Pajero alacak onu, sen onu çek. Onu alalım mı? Poşet var. Arabanızda poşet var mı? Olmadı mı o yüzden poşet? Getir olmadı abi. Ali, direksiyonu ters çevir. Tamam. Tamam dur. Kabloyu sardırma.